Уӕ зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Скъоладзауты рӕнхъытӕ цас баххӕст кӕндзысты 9000 саби, уыдонӕн ахуыр азы райдианмӕ байгом кӕндзысты 405 фыццӕгӕм къласы. Ног ахуыр азмӕ цӕттӕдзинадыл ныхас кодтой хицауады уӕнгты аппаратон ӕмбырды ацыд Сергей Меняйлойы разамындӕй. Ног ахуырадон гӕрзтӕ стӕй цалцӕггонд бӕстыхӕйттӕ Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы скъолаты бындурон цалцӕг афӕдзмӕ снысан кодтой 19 объекты. Куыд хъӕуысӕрӕг, афтӕ та мӕ сӕр бӕрзонд хӕссын, ахӕм кӕстӕртӕ нӕм кӕй уыди абоны бонмӕ, уыдонӕй куырыхон зӕронд лӕгтӕ рауадой, фӕлӕ сӕ сӕрд радтой рыгон, дыууӕмӕ ссӕдз азы цы у. Йӕ хъӕбатырдзинад дӕнцӕгӕн хӕссинаг Ногиры байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг тӕхӕг фӕлварӕг Теблойты Хъасболатӕн. Уый фӕмард ӕфсӕддон хӕслӕвӕрды хӕстгӕнгӕйӕ 1956 азы Калининграды. Нӕ равдыст райдайдзыстӕм ӕвирхъау цауӕй Дзӕуджыхъӕуы Южный поселочы цур Терчы аныгъуылд цыппӕрдӕсаздзыд лӕппу. Бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ. Операцийы архайдтой 14 ирвӕзынгӕнӕджы ӕмӕ техникӕйы цыппар иуӕджы. Лӕппуйы ссардтой, кӕм ныххауд, уыцы бынатӕй 500 метры дӕлдӕр. Ӕвирхъау цауы фӕдыл сӕрмагонд басгӕрст расидтис республикӕйы прокуратурӕ. 9000 сабийӕ фылдӕр ацы аз бацӕудзысты фыццӕгӕм къласмӕ. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Ахуыр аз райдианмӕ байгом кӕндзысты 405 фыццӕгӕм къласы. Сергей Меняйло бабар кодта ӕххуысцух бинонты скъоладзау сывӕллӕттӕн хъӕугӕ дзауматӕ раттын. Уымӕй уӕлдай фыццӕгӕм сентябрӕй ахуыргӕнджытӕн фӕсурокты архайды тыххӕй снысан кӕнын уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ. Ахсджиаг фарстаты хсӕн ахуырады райрӕзты паддзахадон программӕйы архайд. Республикӕйы арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константин куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ бындурон цалцӕджы тыххӕй курдиат бадӕттӕн ис 68 объекты тыххӕй. Фӕлӕ Мӕздӕджы районы хыгъдон гӕххӕттытӕ ис къуылымпыдзинӕдтӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бынӕттон администрацийӕн бабар кодта цыбыр рӕстӕгмӕ уавӕр сраст кӕнын. Дзанайты Барисӕн уыд кусӕг фембӕлд монон хӕзнатӕ бахъахъхъӕныны ӕххуысӕн арӕзт цӕдис «Христианский мир»-ы минӕвӕрттимӕ. Ныхас цыд ӕппӕтадӕмон форум «Христианство на Кавказе. Традиции современность»-мӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ йӕ Дзӕуджыхъӕуы саразыныл. Мадзал баст у Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонимӕ. Форумы нысан Цӕгат Кавказы нациты хсӕн бастдзинад сфидар кӕнын. Бацархайдзысты дзы 300 адӕймагӕй фылдӕр, се хсӕн ӕхсӕнадон, наукон, этнокультурон, дины ӕмӕ ахуырадон организациты минӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай паддзахадон органты, стӕй Цӕгат Кавказы ӕмӕ Хуссар федералон зылды бынӕттон хиуынаффӕйады кусджытӕ. Форумы фӕзуатыл уыдзӕн байхъусӕн ӕппӕтадӕмон эксперттӕм дӕр. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбон уыд регионы разамонӕг Сергей Меняйло ӕмӕ патриарх Кириллы фембӕлды ахсджиагдӕр темӕ. Цӕдис Христианский мир-ы президент Алексей Черкезовы ныхӕстӕм гӕсгӕ чырыстон форумы фӕсивӕдӕн Цӕгат Ирыстоны уыд 2014 азы дӕр. В рамках 1100 лет крещения Алании, которые мы планируем праздновать, это в сентябре месяце, в третьей декаде, 24-25 сентября, также планируется международный форум «Христианство на Кавказе». Это очень значимое событие для не только нашей республики, но я считаю для всего Кавказа. Руководитель республики нам поставил такую задачу Сергей Иванович Меняйло. После встречи со святейшим патриархом Кириллом были определены и достигнуты договоренности, которые сегодня мы должны все вместе воссоздать. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон колледжы сарӕзтой уавӕртӕ WorldSkills-ы дыууӕ компетенцийӕн ресторанный сервис ӕмӕ амалхъомад. Ӕрмӕст аразынц нацпроекты фӕлгӕты дзуапп дӕтдзысты нырыккон домӕнтӕн федералон ӕмӕ республикон бюджеттӕй. Уымӕн рахай кодтой 61 милуан сомы. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ам цыма рестораны дӕ, афтӕ. Профессионалон кусӕнгарз, мебель ӕмӕ видеокамерӕтӕ. Студенттӕ та сты персонал. Сӕхӕдӕг стол саив кӕнынц, уазджыты ӕрбахонынц. Федералон ӕмӕ республикон бюджетты хцатӕй сарӕзтой уавӕртӕ WorldSkills дыууӕ компетенцитӕн – ресторанный сервис ӕмӕ амалхъомад. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕимӕ бабӕрӕг кодтой фӕзуӕттӕ. Мы полностью готовы принять всех, потому что инфраструктурно, технически, по оборудованию у нас есть абсолютно все. Сейчас появится возможность, параллельно обучаясь на повара, на любую специальность и на любой специальности, дополнительно проходить здесь обучение. Нырыккон кусӕнгарзыл архайын студенттӕ ахуыр кӕндзысты фӕлтӕрдджын педагогтӕ. Колледжы директор Ӕбиты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ фарстайыл кусынц. Сейчас параллельно педагоги проходят обучение, педагоги на выезде, они в Москве, к сентябрю месяцу они получат повышение квалификации в данных направлениях. Благодаря тесному сотрудничеству с профильными учебными заведениями нашей страны. Фӕсивӕд ахуыр кӕнынц бизнес-плантӕ аразын, наукон-иртасӕн куыстытӕ кӕнын, семинартӕ ӕмӕ конференцитӕ. Студенттӕ равдыстой сӕ фыццаг проекттӕ дӕр. Фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыцы специалистты курдиатӕн аргъ скодта премьер Дзанайты Барис. Идей очень много, поэтому я вам желаю, чтобы у вас все получилось. Вы стараетесь, значит, на самом деле максимально погружаться в тот фронт работы, который вы перед собой видите. Ну, вот в данном случае, как молодой человек сказал, он хотел бы, значит, организовать и реализовывать всю ту продукцию, которая производится на территории нашей республики, так же, как и вы мечтаете или хотите стать, значит, руководителем магазина, сети магазинов, которые будут точно так же в конструкции реализовывать продукцию наших жителей. Ну, то есть, одним словом, чтобы все у вас получилось, но я вам желаю в масштабном формате. Ахӕм ӕрмадзты фӕрцы студентты зонындзинӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр вӕййы. Ныр зонгӕ кӕндзысты теориимӕ, цӕудзысты практикӕ. Ахсджиаг у дӕсны кусджыты бацӕттӕ кӕнын, фӕнысан кодта Дзанайты Барис. Изменились реалии. Сегодня большой поток туристов едет в нашу республику. Им, конечно, необходимо предоставлять комфортные места для проживания, комфортное обслуживание. Это и рестораторы, сегодня вы правильно подметили, это, значит, и повара, это и гиды в туристическом направлении, это создавать достойные, хорошие площадки, то есть магазины, где могут туристы и гости нашей республики приобретать качественную продукцию наших ремесленников. То есть весь комплекс вопросов, который сегодня стоит на развитие нашего субъекта, он должен решаться. Ацы аз фондз астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндоны ивд ӕрцӕудзӕн материалон-техникон бындур. Ӕрмадзтӕ аразынц фондз къабазмӕ гӕсгӕ: аивад, дизайн ӕмӕ лӕггӕдты къабаз, информацион-коммуникацион технологитӕ, арӕзтад, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ социалон къабаз. Уыцы мадзӕлттӕн рахай кодтой 61 милуан сомы. Ӕрмадзтӕ аразынц ӕппӕт домӕнтӕм гӕсгӕ. Брытъиаты Феликс, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Пъолӕй цары онг алцыдӕр ног, уымӕй уӕлдай ног ахуырадон гӕрзтӕ ӕмӕ коммуникацитӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы скъолаты бындурон цалцӕг. Афӕдзмӕ цы 19 объекты снысан кодтой, уыдонӕй 11-ы куыстытӕ фӕуыдзысты ахуыры азы райдианы онг. Ахуыргӕнӕндӕттӕ бабӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Ацы скъолайы агъуыстытӕ сӕ хуыз скалдтой, арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ма бафснайдзысты ӕмӕ мидӕггаг аивгӕнӕн куыстытӕ цӕттӕ. Ахуырадон кабинетты дӕр бирӕ куыстытӕ нал баззад. Алы лыстӕгдзинад дӕр ахсджиаг у, суанг ма дуӕртты хуыз дӕр хъуамӕ къулты хуызимӕ фидауа. Куыст дзы гыццыл нӕй, куы зӕгъӕм, уӕд электропроводкӕ дӕр, сантехкуыстытӕ дӕр иууылдӕр ногӕй ивинаг уыдысты пъолӕй. Куы зӕгъӕм, уӕд дуӕрттӕ спортзалӕй райдай ӕмӕ ӕртӕ этажы куыст дзы бирӕ уыди. Скъола, скъоладзаутӕ хъӕуы фыццӕгӕм сентябрмӕ ӕмӕ ууыл архайдзыстӕм, цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕм. Ныртӕккӕ кусӕг къордтӕ райдыдтой уӕллаг уӕладзыджы цалцӕг, ӕртыккаг ӕмӕ дыккаджы раивтой хъармгӕнӕн системӕйы электрон хызӕгтӕ, ӕрбауагътой интернет ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ техникӕ. Ахӕм куыстытӕ бакӕндзысты фыццаг уӕладзыджы дӕр. Алцыдӕр ног. Хӕрӕндон, спортивон зал, пъолтӕ, цартӕ, хӕтӕлтӕ. Цыппӕрдӕсӕм скъолайы ахӕм егъау рацарӕзт никуы уыд. Цалцӕг райдыдта майы ӕмӕ цӕуы ӕнӕрлӕугӕйӕ, хъуамӕ йӕ афойнадыл фӕуой. У нас рабочий день начинается с 8 до 6. В выходные работаете? В субботу только, а в воскресенье мы отдыхаем. Бындуронӕй цалцӕг кӕнынц ӕртынӕстӕм скъола дӕр. Ныридӕгӕн раивтой бӕстыхайы сӕр, базылдысты йын йе ддаг бакастмӕ. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц аивгӕнӕн куыстытӕ. Выполнены часть работ по укладке плитки. Сейчас мы приступим уже к укладке линолеума. Все сантехнические работы тоже будут завершены уже в течение недели. Стараемся завершить 1 сентября, потому что мы как бы да, взяли на себя обязательства и пытаемся их выполнить. Скъолатӕ ног кӕнынц ахуырады райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ ацы аз рацараздзысты 19 объекты, уыдонӕй 11 афонӕй раздӕр, фыццӕгӕм сентябры онг. Сейчас идет формирование закупки по оснащению образовательной организации. Полностью будет обновлена мебель во всех образовательных организациях, в которых проводится капитальный ремонт. Будут приведены в соответствие пищеблоки образовательных организаций. Ну и хочу отметить, что будет еще обновлено настолько, насколько были запросы сформированы у школ, инфраструктура, то есть это компьютеры, будут закуплены проекторы и интерактивные доски. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло цалцӕггӕнӕн куыстыты ӕмгъуыд фӕнысан кодта. Уый тыххӕй объекттыл кусынц студентон отрядтӕ дӕр. Афтӕмӕй сентябры скъоладзаутӕ бакъахдзӕф кӕндзысты ног райдзаст бӕстыхӕйттӕм. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ногиры мемориалон фӕйнӕг байгом кодтой Теблойты Хъасболатӕн. Тӕхӕг-фӕлварӕг фӕмард хӕстон хӕслӕвӕрды хӕстгӕнгӕйӕ 1956 азы Калининграды. Штурман уӕвгӕйӕ хӕдтӕхӕг цӕрӕн районмӕ ӕрхауын нӕ бауагъта, афтӕ адӕмы цард бахъахъхъӕныны сӕраппонд йӕ цард радта Калининграды цӕрджытӕ абон дӕр хъуыды кӕнынц не мзӕххоны хъӕбатырдзинад. Хъуыды кӕнынц, уыцы бӕллӕхы чи фӕмард, уыцы экипажы уӕнгты нӕмттӕ дӕр. Мемориалон фӕйнӕг сфидар кодтой гвардийы лейтенант Теблойты Хъасболат кӕм райгуырд ӕмӕ кӕм схъомыл, уыцы хӕдзары къулыл. Кадджын мадзалы уыд йӕ хо Теблойты мыггаджы минӕвӕрттӕ, ветеранты советы ӕмӕ Стыр Ныхасы уӕнгтӕ, Горӕтгӕрон районы ӕмӕ Ногиры администрацийы кусджытӕ. Уымӕй уӕлдай Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды активисттӕ. Скъолайы ахӕм уроктӕ рауадздзыстӕм, хъӕбатырдзинады уроктӕ, ӕмӕ-иу кӕстӕрты ӕрбакӕндзыстӕм ардӕм, радзурдзыстӕм сӕм, куыд уыдис уый, ӕви мӕ куыд хъӕуы сӕрӕг, афтӕ та мӕ сӕр бӕрзонд хӕссын, ахӕм кӕстӕртӕ нӕм кӕй уыди абоны бонмӕ, уыдонӕй куырыхон зӕронд лӕгтӕ рауадаид, фӕлӕ сӕ сӕрд радтой рыгон, дыууӕ мӕ ссӕдз азы цы у, мӕ адӕмы тыххӕй сӕ сӕрд радтой, ахӕм кӕстӕртӕ нӕм кӕй уыдис раздӕр дӕр, ӕмӕ Социалон контракт бафысгӕйӕ ацы азы ххуыс райстой 900 адӕймаджы. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар ӕхцайы фӕрӕзтӕй байгом кодта спортивон ирхӕфсӕн клуб. Пейнтболӕй хъазгӕйӕ фӕсивӕд райсынц тактикон зонындзинӕдтӕ, фӕхуыздӕр кӕнынц сӕ арӕхстдзинад хӕцӕнгарзы алы хуызтӕй ӕхсынӕй. Базонынц, ӕфсӕддон къордты хи куыд дарын хъӕуы, уый. Хъазт федтой ме мкусджытӕ. Се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Цалынмӕ хъазджытӕ хи бахъахъхъӕнӕн уӕлӕдарӕс сӕхиуыл кӕнынц, уӕдмӕ уал амонджытӕ ӕмбырд кӕнынц маркертӕ. Пейнтболы хӕцӕнгарз кӕд борӕмӕдзӕ нӕмгуытӕй ӕхсы, уӕддӕр ныхмӕлӕуджыты хъӕуы къӕрцхъус уӕвын. Лӕмбынӕг сбӕрӕг кӕнын хъӕуы туаггуыримӕ балон, ома пейнтболы хӕцӕнгарз цӕй фӕрцы хсы, уый. Цӕмӕй нӕмыг цӕсты ма суайа, уый тыххӕй пайда кӕнын хъӕуы сӕрмагонд фӕрӕзтӕй. Тымбыл нӕмгуытӕ кӕм вӕййынц, уый хуыйны Фидера. Хъазты райдиан архайджытӕ равзарынц раст бынат. Как можно меньше твоего тела торчало из-за укрытия. То есть после этого, после прижатых локтей, Секундмӕ ратӕхы 12 16 гыццыл пуртийы. Тымбылӕг ныхмӕлӕууӕгыл куы ауайы, уӕд уый хъуамӕ йӕ къух сиса ӕмӕ хъазтӕй рахиза. Тохы быдырӕй чи фӕцух, уыдоны нымайынц алы раунды фӕстӕ. Рӕдыдтытӕ цӕмӕй ма уа, уый тыххӕй сӕ ахорӕнтӕй фӕсыгъдӕг кӕнынц раундты хсӕн. Хъазт райдыдта, фӕуӕлахиз уыдзӕн ӕппӕты рӕстдзӕвиндӕр командӕ. Фондз минуты нӕма рацыд ӕмӕ фыццаг фӕхӕрд, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Я выглянула из-за дерева и резко удар прям прилетел в маску. Что сейчас чувствуешь? Адреналин, эмоции прямо зашкаливают. Ахӕм ӕнкъарӕнтӕ фӕзынд Дойаты Зелиммӕ дӕр. Афӕдз размӕ райста 250 000 сомы социалон контрактмӕ гӕсгӕ. Куыддӕр базыдта, йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнӕн ис паддзахадон программӕйы бацархайгӕйӕ, зӕгъгӕ, афтӕ кусын райдыдта пейнтболы клубы бизнес-планыл. Зӕгъы, йӕ проекты фарс рахӕцыдысты фӕллойы министрад ӕмӕ амалхъомадӕн ӕххуысы фонд, бакодтой лӕвар юридикон ӕххуыс. Есть два варианта исхода любого молодого человека. Сидеть жаловаться, то, что государство ничего не предоставляет, или же открыть интернет, почитать и найти реальные возможности. И отмечу то, что помимо меня, из моего окружения человек 5 реально получили социальные контракты. И на удивление все максимально прозрачно было. На каждом этапе с тобой консультировались, в любой момент ты мог созвониться. Даже сейчас, когда мы уже получили соцконтракт, соцконтракт получили, и в любом случае проверка идет, то есть что мы закупили. Фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй йӕ ӕфтиӕгтӕ къаддӕр кӕмӕн сты, уыдонӕн фадат ис паддзахадон ӕххуысӕй, куыд сӕ фӕнды, афтӕ спайда кӕнын. Сӕйрагдӕр материалон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Кӕд конкуренци ис, уӕддӕр проект йӕ хӕрдзтӕ ӕмбӕрзы. Афӕдзы рдӕгмӕ санкциты аххосӕй пейнтболӕн нӕмгуытӕ фӕзынаргъдӕр сты 40%, маркерты аргъ та дыууӕ хатты. Хъазт уӕддӕр не нцайы ӕмӕ дарддӕр цыд кӕны. Брытъиаты Феликс, Дана Малышева, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл. Стаун зӕгъын хӕрзизӕр.